Jong kasei nom atam atam ahi. Adih dih akha kha bou kahin sei ding ahi. Tunin hiche ahinkho thusim bu hi imu uvin. Copy tam akiprint jou poi, 100 akiprint jouvin. Hiche chu kisei tamlou chu khat in sei masan kating. Langa koi jou teng le counter reception langa hung kikoi ding ahin. Inko khat na khat khat in ilah thei diu. Uva hi, hung kibol ding ahin. Program ho ma hung kihom nom ahin hijongle, tam akiprint jou lou jeh a chu, copy khat na, inko khat na ilah thei u le. Hiti chu, ichan jou diu dan hung hi ding hin tin. Kapu, hiche program man ding ahin ti ahin kapu Selen in ahin phone in. Hiche program iman diu le, ahinkho thusim sao lou bei jiu a phalom ati, kati ahile. Ipi chi lom lom chu ngai dam, atin ngai de hi. Katin Haobem toh, keiho thum hi, kilungthu phu a hi kana pankhom ahin. Chule, Palen hi, Pa Prem Vaiphei ka phone le. Tilom lom a, program kin thupi bol ding a, melchih ding. A program bei le bei jeng lou ding, melchih ding beh nabol ding ahi. Nabol diu ahi, ahin ti phat na chun. Nelpet leuvin kahung pangin, hiche lekhabu hi hung kisumdoh ahin. Ama kihoupi ka phone jin, nute ka phone jin. Ama toh pungkah khat pungkah ni ho kakihou ji hon. Athusei sei sei. Jinga, jani a sei chu tuni kathahdoh kit. Tua ahin sei ho jong chu, hiche lai akijih khalou um. Akijih khalou um. Asei khalou ho jong kijih kha um ahi. Lhagao Theng akimaitopina li ahin sei ho lah chu thum. Thum hi kijih kha ding khat in amasapen chu Ezekiel bung 3 chang 2 pen chu kijih khalou ding ahin. Hiche chu ahin sei khalou jeh a ka record khalou ahi. Hiche September lha kipatna chu ha boiya kana boipi ahin. Nikhat ni kahung ding chan geiya chu, sun chan geiya kahin boipi a. Tuna hiche mu thei in. Keima lama chu pe thei umlou ahin. Hijongle, hiche lekhabu hi ken ama dinga kabolpeh ahitai. Ti ahin. Hiche lekhabu a pan hinla dehset, Pu Selen ahin. Naopa Thangtinhao ahin. Amani ahung ding le phante. Ga mu, ga ve u te. Hello hon. Oh, Haobem hi langa hi, acha langa pang hi ding hin, keiho thum hin, nasatah a kahin boipi u ahin. Kei hi, hello, nam kha va hile, kamin hi Seiminthang Guite ahin, Pu Lamsih chanu athumna, Kimneilhing chapa anina kahi. Tua hin Guwahati a kaumin, jo thei dan dan a, kapu Banjom mission natong kahi. Mission natong a um kahin. Seinom tampi aumin, adih dih kha kha tamlou lou kahin sei ding ahi. Hiche kajihna sunga kalungthim a thil tampi kapu hinkhoa kipan kamu le kahetdoh, kajahdoh, kangaitodoh aumin. Hiche nasim seu le, kathusei ho, kathujih ho sese chu, long message, message sao penpen seipa hiding kahi. Hiche hi, kapu hin, ama gila ga, ama kipatna cha nanei 10 lah chu, jinei manlou a thi ijat ham khat aum uvin. Jinei mana ana umlou jong aumin, tua kanute thum adam nalai uvin. Pathen lungset in amaho a kipan. Hiche adam ho, jinei chanei a, son le pah nei ho sese a kipan a hi, tu tampi anei in. Numei lama sim a, pasal lama sim hitale. Agoma tu hi 109 kapha uvin ahi. Atute sese hung kakihetto soh kei lou ahi. Khat le ni aumkhom, aga chengkhom sese kakihetto maimai ahin. Amin lo hi mi sagi kapha uvin, Pi Neinem min lo ho chu numei nga apha uvin ahi. Hiche, atum masa sese, ga tin kate, ihet thei ding uvin. Ama cha na, ama chate, atum masa sese chu 29 kapha uvin. Keiho chate ho chu 78 apha e. Chutale, Atusot athumna hi numei lam hijongle, kanu Lenlhai kona kipat a, achanu, chanu a kipat a. Apengna nung pen hi November tarik 16 tulha a chu, apengna nung pen numei. Tuson athumna. Tuson thumna ni amu man ahi. Kanu Lenlhai kona kipat a. 29, 78 le tuson athumna hi ni. Agoma hi 109 kaphauvin ahi. Tua hi chulai a ga um thei sese, atute sese ga ding ute. Numei lam hi pasal lam hitale. Um lom diu nai ma, koima hi. Chulai hi mi ijat kamu vem, hung jao thei lou, mi ijat kamu vem. Langa khu kamu uvin, lang khu ding uvin. Ijat i pha vem. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10, 11, 12. Hitua hung jao thei hi 12 bou kahi uvin ahi. Tou le, kipa me. Tute pao a hung pao ding kahi jen, tute lang hi introduction hin bol kahi in. Athu hin sei ho, kapu hin thu hin sei ho chu iga ve na hile. Aleiset hinkho a hahsa sa no khat cha hin sei kha lou hi. Chule, leiset thil a akipana thil ho khat cha hin sei kha lou hin. Ahin sei thupi pen chu, Lhagao Theng toh akimaitona ho, Lhagao Theng akiphonna ho, Pathen thu a akipana ho ahin ha sei hi. Hichun ahinkho atamjo a hi ipi ngaito ahi dem iti ahile. Hiche leiset thil hi asuh vena. Hiche la Bible chang kijih pen khu. Kijih pen khu ahinpi a, van lam thil te amu jeh chu hiche leiset hinkho hi. Imalou a koi jeh chu ahahsa adom ho hi. Kipah tah. Ana pal jou, ana hi ahi. Hiche lekhabu kajih lai in. Kanu Len toh kanu hi, kanu te ho koma kasei. Kapu chunga nakipa nau le nahet nom u, nahin jih diu ahi. Najih thei thei nahin jih diu ken kabol to ahi katin. Kanu kasol in, kanu Len kasol in, kanu Thiam lam kasol le, ipi jong kijih thei dam atin ama a silent tai. Kanu tenin ahin jih kham kham chu ken, hoi tain kabelap pen cha nasim uva ahile. Amaho hin jih sese chu modify kibol ahi. Ti ahin. Tale, kanu te hon ajih tan, atu te hon khat beh najih lou. Kapu senior sol leng la jih de lou ding. Haobem sol leng la jih de lou ding ahi jeh chun. Kei jong last minute in kahin jih in kapu hina. Tamlou cha khat kahin phondoh nom in hichu. Kahin sei ding tale kei phat hi kahin jo ding ahi. Hiche masanga chun hiche hi. A cover hi ivet uva ahile. Ipi namu uvam? Van vakhu lim kimu ahi. Hiche hilang a nung lang ivet na ahile vakhu kimu in. Amalang ivet na asal vahna. Na. Hiche aman van vakhu ana mu jeh chu hiche ngaito puma che a cover page a hung kimang ahi. Chutale, kipatna la a inasa u chu, apenthahna la ahi. Hichu ahin sei a chu, ahin sei kha ding chule na dalha ahi. Hiche apenthah ni a chu, penthahna ha hol a ahin hol a. Penthahna ha hol a ahin hol nunga hi athi banga kingaito a. Kei hi mithi kahitai tia mithi banga hung kingaito a chu. Nilhah lang khat, in bang pu dinga hi, akonna hi, vana kipatna hui hung nung in tin, junbu, sajunbu te bep hin angei phelep asepeh ahi. Ahile cha chu hiche pen chu ha hol a, ahol lai ahi. Lungthim a hung kilang doh chu, nachonsetna kangaidam sa chu, hol a mu nagot nalai ham, ti hi hung kilang ahi. Hiche chu, achena mun chu ajot beh a. Hiche la phat patna a isah u, ila sah u chu kakipah e, Jesun eilungset ti chu la asa. Hiche, in bang apona muna chu hung lam den. Hung lam den chu ahin sei kha lou hi. Hiche muna chu, hiche la sa hi, a chorus a hi hung lam den ahi. Hiche phat, kei lai kalampi phalou ding ho tia. Hiche nia chu, koi aga tia, anupa nu khat, athi ni chat hi a chu, ahin kipa gana ganga hung kit. Ti hichan gei hi ahin sei ahin. Kapu hinkho a hi, tuni chan gei a ipi ati le, kum 100 le ti chan gei hi eidampi thei ham iti le, ama hi Pathen Lhagao Theng kithopina hinkho ahin manto jeh ahi, ahinkho dihtah hi ingaito ahile, thipul douna hinkho, genthei hahsa, gal le tol hi ahin to to a, hung hing to ahin. Tunia hi eihon aphattheina ichan nau hi Pathen in aumpina jeh ahi, tunia hon Pathen phattheina ina chanson nau hung hi ahi. Hiche ama hinkho a, kahoulimna hon a kipat na ahinkho a akiumkhom lou vanga chu, iti sei da, kijamat jing jing ahi jeh a chu ama hinkho a kipat na, tua hiche lekhabu a kipat na, khan sut na a kipat na, khan geldoh ho chu mi thoh hat tah ahi, ti hi kamudoh in ahi. Aman ahin sei kha na chu, Rome te, Paul lekhathot Rome te bung 12 chang 21 na khu. Setna kijosah hihel un. Setna chu phatnan jou jouvin, ti hi ahinkho a ahin chepi a. Achunga mi ijat in setna ahoilouna ding, aphatlouna ding ana sei jeng jongle, setna kijo lah sah lou ahi, chu sei chu setna ho chu hoina lama ana jo jeh ahi. Tunia hon, amaho hiche Pathen phattheibohna hi ina mu u ahi. Ijou a themcha khat ahin sei kha, halthahna ahi, ahung chan nung uva hi, taona neiya, lasa ahung um teng ule hen, khosung mi khenkhat ana doudal ho loi chun, asi kham bulu a e katha, inchung songa kasep, ti hoi nasatah a doudalna ana to ahi. Ahivanga hiche sese chu, setna chu setna lethuh louva, hoina ana lethuh jeh a, Pathen phattheibohna ama hinkho a imu thei ahi. Chutah le ngailutna nei mi ana hi in, namelmateu ngailu uvin, chule nabolseteu a dingin taopeh un, ti hi ama hinkho a mu theina um in ahi. Tampi ana boldoh um in tin khat seh seh kahin sei ding ahi. Joupi ahin dalhah ding uva chun, hiche lekhabu jong kajih kha in, Joupi ahin dalhah ding uva chun, tarik 12, September tarik 12 ni a jingkah chu agana gana che a, Khunphunga, ajolpau chapa tia koi ati ham koma hi che a hungin, thinglhang le a kachang vohsa hung kipoh in, keiho la melma hita jeng jongleu hen, keiho la nop le da thu hilou a, kache doh diu ahitan, na upa mina kut ipi sei le nana kipoh ahi tia, Khunphunga kakou a, alou muna apui a, chang chu kipohsah ahi. Le chun chulai a Bible chang hi, melmate chu melma vetna velou a, angailutna pa, lhagao lama ahinna angailutna pa chun, hiche namelmateu ngailu uvin ti pa chu ama hinkho a ana phutchet ahin, adang tampi jong um ahi. Chutah le, lhagao a penthahna dihtah nei ahi. Ijou jong kahin sei kha jep tan. Lhagao lama penthahna dihtah nei ahi jeh a chu, hiche leiset thil ho hi vetam lou a, van lam thilte vetam jo a hinkho aman ahin. Tunia hi mi khenkhat hile, aleiset hinkho a, ahin thoh gentheina sese le amitlhi lonna sese ho chu asei ding, amittui long chup chup ding ahi. Ahivanga hiche chu ima hilou a koi a, Pathen loupina, Pathen lhagao vel kithopina, Pathen lhagao mapuina ho le Pathen lhagao kiphonna ho chu ana sei jo ahi. Tunia hiche Bible chang hi keiho lhen jong ahipon, ama le ama ta hung pengdoh, aumdan hin sei inge kate. Kapu hin Ephesa bung 4 chang 12, ahilou, Ephesa hilou, Hebrew bung 4 chang 12 khu ana sei. Pathen thu chu hemto chemjam thu sangin hem joi. Hiche hi hilai a tah dinga dei. Songa jih dinga. Ahivang kapu Selen in asong jih pa koma aga sei chu ipi ham tile, Hebrew bung 13 chang 14. Ahile aman hiche sei pen chu asuhmil lai sa sei, asei le hiche hung hi kha ta. Ahile aga sei ahile, ahoi thou nai ati phat na chu hitin kichepi. Ahile ahinkho thusim toh kitoh tou. Eile hilou ama le ama hung peng. Hung hita na. Hiche toh kijui a hi, jote le kikhinna la isah diu khu, leiset ponin kiphelha jongle, ti la khu isah diu ahin, hiche hoi, hung kigom khom toh chet chet na. Thei toh ma hoi thei pen a hung kibol ahi. Tunin, kei, tupa, atulai gil, Lamseh, Sehminthang Guite, kahina, hichen chu, ka seidoh hin tin, sei dinga kilomthu te hina jal a sei ding tampi um in tin, jongle seikhel, seival, aum ahile, Pathen min kingaidam ute, kipah e. Amen.